hadratal muhtaramin segenap pecinta ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pemakmur masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala, yang mugi-mugi kula jenengan sedaya tansah pikantuk syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ini kita akan melanjutkan pembahasan tentang bagaimana cara kula kalan panjenengan melalui mengarungi kehidupan ini, ketika di dalam kehidupan itu ada keinginan-keinginan yang melebihi daripada kapasitas. Karena keinginan menika wonten kalih keinginan yang normatif niku saged ugi memang merupakan bagian dari kebutuhan kula kalan panjenengan. Tapi ada yang kedua, keinginan ingkang melebihi batas kebutuhan. Keinginan yang melebihi batas kebutuhan menika ingkang dipun wastani syahwatun nafsi, keinginan nafsu. Kemarin sudah disebutkan pula bahwa kulon jenengan kedah saged noto nafsu kita piyambak-piyambak. Kita harus berupaya ngutukaken. Bahasa hewan dikutukno. Ya coba carane kulon jenengan gada nafsu niki kutuk. Candeng Madura ketekkeun. Adik nafsu saya bisa ketek. Punya nafsu yang bisa dikendalikan. Kulon jenengan kedah menjadi manusia-manusia yang bisa mengendalikan nafsu, bukan dikendalikan oleh nafsu. Beda antara mengendalikan nafsu dengan dikendalikan oleh nafsu. Yang terbaik ketika kita bisa mengendalikan nafsu. Karena ketika kula kalan panjenengan sampun berusaha untuk mengendalikan nafsu agar nafsu menika manut dumateng aturan-aturanipun agama, maka inilah yang dikatakan sebagai afdolul jihad, sebaik-baiknya perjuangan. Terus urusan mengendalikan nafsu menika para hadirin tidak sekedar mengendalikan, tapi di sana ada nilai ibadah, bahkan ada nilai perjuangan. Lulus gak lulus, pokoknya ono usaha, kita dinilai sebagai pejuang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun ngendikaaken afdolul jihadi ayyujahidar rajulu nafsahu wa hawahu. Afdolul jihadi, saapi-apike perjuangan, saapi-apike perang, ya napa? Ayyujahida ar-rajulu, ayyujahidar rajulu, tiyang ingkang berjuang ngutukaken hawa nafsahu, nafsune, wa hawahu, lan keinginan-keinginane. Rawahu Abu Nuaim. Dados saking hadis menika jelas lek kula kalan panjenengan purun ngutukaken atau berusaha nyegah
tidak mudah untuk ngelanturake keinginan, iso nyengket, iso nahan, kendatipun itu mubah, bukan sesuatu yang haram, tapi ini sesuatu yang lebih, ora patek diperlokno. Maka di hadapan Allah kula jenengan dinilai sebagai mujahid, pejuang yang dipun ridani dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus untuk berjuang tidak harus angkat senjata, tidak harus berperang melawan orang kafir. Berjuang ngelawan nafsune dhewe ora gelem nuruti, niku pun dianggap berjuang dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah itu kula jenengan sakmenika lebih lengkapnya akan mengulas dan membaca ngaos kitabipun Imam Abdullah, bagaimana cara beliau di dalam memberikan petuah lan tausiahnya supados kula jenengan berhasil di dalam nguduaken nafsu niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad fi kitabihi Risalatul Muawanah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa yub'atsu ala hadha as-sabri al-ilmu bima fi talabis syahawati wa tanawuliha minasyughli anillahi wa an ibadati. Lan den bangun apa kekuatan ala hadza sobri ing atase iki sabar. Ya napa carane kula jenengan bisa sabar nahan nafsu, nahan syahwat niku ya napa? Caranya yang pertama al ilmu bima fi talabis syahawati wa tanawuliha minasyughli anillahi wan ibadati, yaiku peweruh ilmu bima kelawan barang fi talabis syahawati ing dalem amri pira-pira syahwat wa tanawuliha lan merkole syahwat minasyughli nyatani saking sibuk anillahi saking ibadah maring Allah, mungkur saking Allah wa an ibadatihi lan saking ibadah maring Allah. Jadi dengan kita paham, kita harus sadar bahwa kalau kita terlalu menuruti hawa nafsu itu, justru kita semakin jauh dari ibadah. Terus lek kula jenengan menika mengikuti arahan-arahan nafsu, kita itu semakin dijauhkan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah prinsip ini harus kita tanam baik-baik di dalam hati, supados kula kalan panjenengan gak ada filter, supaya kula kalan panjenengan menika gak ada rim, gak didelok enak tok tapi didelok resikune. Perlu dipikir, jangan langsung begitu ada keinginan langsung dieksekusi. Polane sing didelok, sing dideleng nikmati mawon. Tapi harus kita pikir latar belakangnya lah, kok lek ngene kira-kira aku ya apa ngoten. Lebih-lebih terkait dengan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kira-kira Allah ridho apa enggak aku ngelakoni kaya ngene? Kira-kira aku gak semakin jauhkah dari ibadah? Niku sing kedah dipikir. Memang penting kula jenengan menika mikir-mikir sesuatu sebelum melaksanakan sesuatu itu sendiri. Sampai kalian Kanjeng Nabi kula kalian panjenengan menika dipun aturi sebelum memasuki suatu perkara kula jenengan dikeken mikir rumiyin, fatadabbar akibatahu, pikiran akibatnya dhisik.
lek apik akibate engko ya wis mlebu bismillah tawakkaltu Allah. Lek kira-kira ora apik mendingan tinggalkan. Idza antaf'ala syai'an fatadabbar akibatahu. Iku tausiah ipun Kanjeng Nabi. Kalau Anda akan melakukan sesuatu, ojo gerusa-gerusu. Fatadabbar akibatahu, pikir-pikiran akibate dhisik. Saking wedine kula kalian panjenengan menika terjerumus kepada hal-hal yang tidak diinginkan, sampai di dalam Islam itu disyariatkan ada yang namanya sholat istikharah. Untuk apa istikharah? Salah satu fungsinya takon dumateng Gusti Allah, tanglet taren dumateng Gusti Allah, kinten-kinten kula lek melakukan ini Gusti jenengan ridho napa mboten. Tatus urusan istikharah niku mboten cuma urusan badhe nrimo mantu utawa urusan kate kawin, sampai urusan badhe pados griya, pados tuku, badhe nglampahi pendamelan napa niku lek panjenengan ragu prayogi istikharah rumiyin. Ini jalan tengah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kangge umat Islam supados umat Islam tidak cedrumus. Jadi ada dua hal, dua perkara di dalam Islam menika guna mengantisipasi keterburukan umatnya. Yang pertama dengan jalan istikharah, yang kedua dengan jalan musyawarah. Hingga Kanjeng Nabi sampun dawuh ma khaba manistasyarah wa manadima manistakhara. Ma khaba manistakhara wa manadima manistasyarah au kama qala. Tidak bakal kecewa orang yang gelem istikharah. Wa manadima manistasyarah, dan tidak akan menyesal orang yang suka bermusyawarah taren. Kula badhe ngeten ya napa sing sae. Kula njenengan dikengken musyawarah terhadap orang-orang yang muktaman fidinihi terpercaya di dalam masalah agamanya, muktaman fi mahabbatihi terpercaya di dalam rasa cinta kasih sayangnya. Gak syukur-syukur wong dikandani mboten. Nah, orang-orang yang bisa terpercaya di dalam dua hal itu, yang pertama adalah tiang sepah kula kan, tiang sepah kita. Yang kedua adalah guru-guru kita, murabi-murabi kita. Itu pantas untuk kita ajak musyawarah. Terus cekak cukupi kula kalan panjenengan supados kula jenengan menika mboten kecewa, maka ada jalan untuk istikharah. Nah, istikharah iku taren dumateng Gusti Allah. Intine ojo gerusa-gerusu. Nah, salah satunya ketika kula kalan panjenengan punya keinginan, ketika kita punya keinginan. Nah, ini harus ditimbang-timbang dulu. Kira-kira lek aku sampai ngelakoni kaya yang ini akibatnya apa? Kalau memang menurut syariat, menurut hukum Allah, menurut pandangan agama baik, lakukan. Tapi kalau kinten-kinten buatan saya, mendingan kita tidak lakukan. Sebab apa? As-sabru anis syahwati ashalu minas sabri ma tujibu syahwa. Mendingan kita menahan diri untuk tidak memiliki sesuatu itu daripada kita masuk ke dalam sesuatu itu tapi terjerumus sehingga kita harus sabar menghadapi keinginan itu. Ini yang pertama. Yang kedua,
wa minat ta'arrudi lil wuqu'i fi syubuhati wal hurumati, lan saking nyedekake lil wuqu'i maring tumiba fi syubuhati ing dalam pira-pira subhat, wal hurumati lan pira-pira keharaman. Nah, kersane kula kalian panjenengan saged nahan nafsu niku wau, kula jenengan kedah paham juga halal harami akibat niku. Niki napa contone? Contone ngeten lho para hadirin. Cekak cukup jenengan misalnya jenengan gak ada sepeda motor, punya motor, ya iso digawe nandi-nandi, tasik sae, cuma wis rodok jadul ngoten. Terus sampean suatu ketika mbuh teng pundi mampir ten dealer napa wonten kertas promosi saking dealer, akhirnya panjenengan kepingin ganti motor, tapi motornya atau kendaraan itu jauh dari jangkauan jenengan. Itu contoh. Atau seperti ini, jenengan omahe wis apik, ya wis gak bocor, terus kepingin di model anyar, duwe ora ono, ora cukup duwe, terus sampai duwe pikiran, oh lek kepingin bangun berarti aku kudu utang duwe anakan. Akhirnya sampai cukup duit niku wau, padahal botone ya ora patek boto, kate nambahi dagangane nduk cukup anakan, botone ya ora sepiro, mung kepingin lah niki di luar kebutuhan, tapi sudah mencapai sebuah keinginan, ditabrak ae meskipun duit haram. Nah, sing ngeten niki sing perlu kula kalian panjenengan tidak lakukan, sebab lek sampean tabrak mawon urusannya jadi panjang. Sing wingi-wingine turune penak, saiki kudu mikirno bayar anakane. Oma wis dibangun, awak wis kudu bayar anakan. Iku lek iso bayar, lek gak iso bayar, akhirnya rumahnya diambil, disita. Asale duwe oma tenang, akhirnya justru gak duwe oma. Gara-gara napa niki? Terlalu mengikuti apa yang diinginkan. Harusnya ya lek ana dhuwit dhewe ya dibangun, gak ana ya wis. Sing ngrasakno kan sampean. Penak gak penake sampean, ora usah ngelakoni sesuatu yang di luar batas kemampuan kula kalian panjenengan. Jadi kita harus paham, lek sampai keinginan ini menjerumus atau menjurus kepada hal-hal yang diharamkan, lebih baik tidak dilakukan. Karena bagaimanapun lek wis barang haram ya apa dicabut barokahe mbek Gusti Allah. Wa min hijanil hirsi ala dunya wa hubbil baqa'i fiha wa tamattu'i bi syahawatiha, lan saking kulaan lubo ala dunya ing atase dunya, wa hubbil baqa' lan seneng langgeng fiha ing dalam dunya, wa tamattu'i lan nyeneng-nyenengake bi syahawatiha kelawan pira-pira syahawati dunya. Kita harus paham cara yang ketiga kanggo kula jenengan kuat di dalam menahan nafsu. Kula kalian panjenengan kedah paham, sadar bahwa syahwat itu tidak akan berhenti sampai kapanpun. Semakin kita turuti, kita semakin akan jauh melangkah. Kalau winginane sampun kula gambaraken, Imam Abdullah bin Alawil Haddad mengatakan,
Kalau orang ya, diajak oleh nafsunya, oleh syahwatnya, ayo sak langkahi kiai, terus panjenengan gak ada inisiatif, ya wis sak mini ae, maka dikatakan oleh beliau, iyaka, jangan itu dilakukan. Idza da'atka nafsuka ila syahwatin fa iyyaka an taqula ajabtuha. Kalau Anda diajak untuk melakukan sebuah keinginan dan keinginan itu di luar batas kebutuhan, maka hati-hatilah jangan sampai mengatakan ajabtuha. Ikiai, situ ikiai. Wa afrighil qalba min mutalabatiha, jauhkan daripada mengharap-harapkan keinginan itu. Fa innaka in ajabtaha ilaiha da'atka ila a'zami minha. Lek sampean sekali memberikan peluang kepada syahwatnya, maka syahwat itu tidak akan berhenti, dia akan minta lagi, jaluk meneh, jaluk meneh, jaluk meneh, sampai kita terjerumus waliyadzubillah. Kula jenengan kedah bisa Qala Abu Sulaiman Ad-Darani, ngendika sapa Imam Abu Sulaiman Ad-Darani, tarku syahwatin wahidatin anfa'u min qalbihi tan tarfa'u syahwatin wahidatin anfa'u lil qalbi min ibadati sanatin. Ninggalno syahwat siji, tarku syahwatin wahidatin, ninggalake utawi ninggalake syahwat siji, anfa'u iku luweh manfaat lil qalbi maring ati min ibadati sanatin tinimbang ibadah sunnah setahun. Ninggal siji syahwat manfaati luwih bagus, luwih apik daripada kula jenengan sholat sunnah setahun, poso sunnah setahun. Napa niki manfaate? Lajeng waman adbara sabra ani syahawati akramahullahu bi ikhraji hubbiha min qalbihi hatta yasbira yaqulu kama qala ba'dul arifin astahi an astahi li atruka ma astahi fala ajidu ma astahi. Waman adbara lan sapane wong, walman atmana sapane wong kang nglanggengake asabra ing sabar anis syahawati saking pira-pira syahwat, sapane wong sing iso sabar berhasil menahan syahwatnya, akramahullahu bi ikhraji hubbiha, mongko Gusti Allah bakal memulyaake, amulyaake hu ing wong sapa Allah bi ikhraji hubbiha kelawan ngetokake seneng maring syahwat min qalbihi saking atine. Tiang sing berusaha untuk tidak menuruti nafsu, suwe seneng ini kok terhadap yang diinginkan itu dicabut oleh Allah. Pokoknya gelem kuat berusaha, suwene dicabut karo Allah. Hatta yasbira, sampai piyambakipun sabar. Yaqulu kama qala ba'dul arifin, ngucap sapa sebagian saking wong kang padha wali, astahi aku pingin, aku duwe keinginan, an astahi yento pingin sapa ingsun, li atruka ma astahi ninggal apa kang den pingini ingsun, fala ajidu mongko ora manggi sapa ingsun ma astahi ing barang kang kepingin sapa ingsun. Jadi ada seorang wali niku terapi untuk tidak mengikuti nafsunya niku sampai piyambakipun mboten gada keinginan apapun di dunia ini kecuali ridhone Gusti Allah. Niki sing kula jenengan kejar. Ya napa keinginan-keinginan kita itu beralih daripada menginginkan duniawi, kita alihkan untuk menginginkan ridhani Gusti Allah ingkang abadi.
Nah ini yang harus kula kalian panjenengan lampahi. Mugi-mugi mawon kula jenengan mangke napa benjang napa bentowo saged ngamalaken menika. Lan mugi-mugi kula jenengan insyaallah berhasil di dalam menahan nafsu kita ini. Kula kalian panjenengan badhe memasuki Ramadan ini adalah terapi khusus di dalam mengurangi keinginan-keinginan diri. Insyaallah kula jenengan termasuk orang-orang yang diridani dening Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kunnatin sholihah. Al-Fatihah.